Gaymei lathuan asei kaneimei video swna asei hei share swlou dat nina ai makumh bammei tingsaengna ai kakhat guangna bammei ha. Aniu Ruangmei rammei tei Kabuimei twna sa bammei jati hei tu kummei jati cho. Aniu khang Ravguangc rui tabui tuang ningting, tabui tuang suaihiam tiilou cho. Kumna twna aniu jati ti hei tabui ruina saeng thau dai thau nimei khou rui, gay thau nimei khou ruina, sw kasina, aniu ta tina, nambillouna bam bam tuang cho twmei lam khou duina na ai share swlou nina. Tingsaengna makumh guangmei tei sei kaluai dana ai mi lam khou hei raclou ni tuang e. Ni khou thu tabui cho tiki reyliangmei khou, Ruangmei tw bammei, Kabuimei tw bammei zat hei akhatna de. Namei jati hei Manipur khou, North East khou lungcna bammei jati pang khou bauhmei zat, ningtingmei zat, ngammei zat, kalung kuat naimei zat akhat e. Kumna mei khou tabui khou rui thay bo twna sa tiki, Ruangmei jati hei Nagamei pang khou sini sai tu thei, southernmost khou move sw keyna lungc bammei kaba hei, aniu hei adventurous swna, ri sw ngam ri ngamna, meic rammei ta ri swna ngamlouna lungc key tuang the aniu hei. Kumtina aniu hei khamhliang khou southernmost khou keyna lungc bam tuang the aniu hei. Na ningting khou ni aniu nai ti nai, bau ni bau ti nai, ngam ni ngam ti nai tw tuang e. Aniu kumna chaeng huna ranv keyna, aniu lungc keyna bam hei. Kumna mi tuang evidence hei, Haipou Jadonang kanei Haipei Rani Gaidinliu hei good evidence the. Haipou Jadonang ruina mi ganv khou tei 1920s khou Britishmei nunc rui patpui ganv khou, nang takuan tuang e thei ai ni tuang ngam di, nang pi gup gup e thei ai ni gup pan de, nang tuang guangcdic nai thei atuang guangcdic, makam guangcdic nai di twna sa ngamna sa bammei ningting tei tap tammei ningting de mi tei. Mi ganv khou tei taw ningting tei sa bammei Taimei, Kaumei, aruina Tangkhulmei, Khasimei, Mizoumei lay tang tuang mi, mi ganv khou tei budu khuang sw bam tuang de gay tho. Kummei ki Jadonang hei tu tap tammei tuang ningting mi ganv khou tei naina, tribalmei meic baihmei khat si kakhan pat makmei taanv tei kamei taanc patna bam bam tuang the. Evidence the a, Rani Gaidinliu ni mei tei kumna kabang khou, Haipou Jadonang bang khou tei leadership role hei laa guangna sei kandihmei guay ruina kanei ta zauc thaymei zat sw bammei hei aniu Ruangmei zat the, Kabuimei zat the. Kathumhmei khou, kathumhmei tuang evidence ruina asei Cachar area gutpui ganv khou swchui the, ningting the twna sa bammei Bengalimei, Muslimmei nunc rak khou namlou namlouna sini lungcna, lungc adiangna, lungc ngamna lungc bammei hei ni Ruangmei zat the. Khou rui Nagaland gang ta tini Kohima khou ni bammei, Jalukie khou ni bammei, khou ruina Dimapur khou ni bammei, zat dai daimei mi ganvmei bam khou nai bammei ta lungc adiangna, lungc ngamna bammei, Taiphay khou lungc bammei, Taimei rak khou lungc bammei hei guay hei ni zauc pui ganv khou lungc kuat naina kaniw rui sw ni e tw gutmei twn tei Ruangmei guay hei pat dat makna sin tip tipna kalung kuat naina taanc gutmei zat the Ruangmei zat. Kumna gaymei quality azuh nai e twmei tei aniu jati ta, aniu jati lam hei aniu thayna bam khang kage nai e twmei hei ai sa thanlou nimei tuang the. Hei zaeng rui Ruangmei hei ningtingmei zat de, Ruangmei hei bauhmei zat de, Ruangmei hei ngammei zat de, kalung kuat ni tatmei zat de, kamei laa ni twmei puat laa tow mak san karam thaymei zat de twmei tei meic guayna khou tithay thanlou di ni e. Kummei cho tiki, meic kumhmei Ravguangc ruina hei di kam tap tapna tiiloumei suaihiam tei sw kasina bou khanna bammei hei thu, tabui zaeng cho tiki kalam khatna nai. Aniu khou mei tu ri de, aniu Ruangmei zat ta sw kasina bammei hei mei khou thu tabui cho tiki unethical practices hei Ruangmei guay khou mpeyna kauh liang kamei tuang temptation the. Syan dui zaeng khou rui, katuang vested interest khou rui, gay nimei, chum nimei, taanc nimei guay ta taanc makna compromise after compromise sw bammei hei tabui zaeng khou rui cho tiki unethical sw khou rui the Ruangmei zat ha. Lwmnuh mak tuang. Asei hei karamhmei Ruangmei, Zeliangrongmei ramh forest lak chui tamru khang rui zuanc tu ni e tw bam hei Ruangmei zat the. Ruangmei tuang nummei tatmei nunc guay ruina kamei syan laa tow e thei, kakandih zuanc tu nu de, Kakandih bangc khou naimei thau zuanc tu nu de. Kapum kahak zuanc tu nu de twna swluai swtianna bammei hei Rongmei jati the. Unethical swmei tuang. Syandui khou ruina compromise sw dut tu nu tuang Rongmei zat hei. Mei the, Rongmei khang danger sw liangmei. Kala tu sarei kanmei, charynmei tuang ningting, bauhmei, ngam nai bammei kapum tuang potential tei taanc pat ngam mak khang. Seitaan tuang thiammei ruina Rongmei ta karang bammei khou tabui twn cho tiki mei twn the, unethical swmei twn. Syandui khang ruina compromise swmei twn the, Rongmei ta sw kasi kei bammei hei. Asei hei compensation guang ra, nampou nampey nunc, rammei thei kalat tatmaimei nunc, kakhangna, kakhangna, kakhangna tu khou ruina nammei cham lat tigayna swluai swtiat bammei hei Rongmei the. Aniu khou danger sw liangna bammei tuang threat thei, unethical swmei tuang, lwmnuh makmei, integrity makmei, principle makmei thiak khou syandui taanv khang twmei twn the, Rongmei ta sw kasi bammei. Mei hei kalun thayna kalai pat rap e tha, Rongmei na guay hei international figure azu tingkum aru khou rui cha pat kani de. Kummei ki mi cha pat nimei ta tei swbinna bammei hei unethical swmei, integrity makmei, principle makmei tuang syandui ram taanv taanv khou rui the twmei ha. Rongmei guay than thiak thiangna thay pat khang kage nai the. Asei private school sw bammei guay ni kamei school swchui makham, swchui de, guang u, guang u twna sa bammei. Syan laatow khang na ruina private school run sw bammei. Syan laatow khang na ruina board ku khang karamna bammei. Syan laatow khang na ruina nummei swna ta bammei. Syan laatow khang na ruina chairman swna bammei. Syan laatow khang na ruina pastor swna bammei. Syan laatow khang na ruina NGO khou tana ta bammei. Mei syan tuang zaeng khang tu ruina bureaucrat swna, officer swna bammei Rongmei guay. How tu how zangmei hei thek ra khou. Mei hei rui aniu jati ta cancer kumna, mi tuang corruption hei rui, mi tuang unethical practices hei ruina jati ta sw kasi, sw kamut kamei, ti agay agi swluai swtianna bam bam tuang the twmei hei thu than thiak thiangna meic guayna thaylou ra khou twmei hei ai ranna meic guayna khou kariatlou ni e. Kumna mi hei aniu realize sw rap puni, mi hei aniu kalai rap puni. Rongmei zat hei charynmei tuang ningtingmei, meic gaymei, kapi kaga swmei, mi kandih khang gaengmei mei azu sa pat puni de twmei thu than thiak thiangna nai bam tuang the aniu khou. Ningting lay thu Rongmei khou gaanv mak khe, lat sa thaymei ni gaanv mak khe Rongmei khou. Kummei ki unethical swmei. Syan tw rap e thei salak nimei sa, talak nimei taanv. Syan tw rap e thei swlak nimei guay sw tw bammei hei rui the, aniu ta sw kasina bammei twmei ta than thiak thiangna thaylou ra khou. Kumna mi hei kalai rap puni thu, charynpui ram gay gaymei jati aniu sw puni, charynpui ram gay gaymei kandih sw puni. Kumna ge tu thei, mei hei continue swna sw kei bam de tu thei, aniu cham rui aniu tuang forest, meic rammei kandih khang tii tat puni, zuanc tu malou puni, aniu kandih zuanc tu malou puni, aniu tuang thau zuanc tu malou puni, aniu tu khou nai bammei forest guay zuanc tu malou puni, aniu khat le khat ta swluai swtianna bam puni de, syandui zaeng khou tu ra. Kailuang khou chwn chammei khat si nai ni tu howmei. School guay hei compromise after compromise sw bam kani de, politician guay compromise sw bam kani de, ram gaymei twmei khat si taanc pat nuh towmei. Mei syandui twn compromise sw bam pei sa, unethical swmei, lwmnuhmei, latchang samei, integrity naimei, principle naimei taanv. No means no, yes means yes, black is black, white is white twna than thiak than thiak palana, how tumei tu nuh mak ding e twna aniu hei bing bing kei mak sa. Rongmei jati hei meic rammei bangc bam puni. Rongmei jati hei kajati cham swluai swtiat bam puni. Rongmei jati hei nam kathuih latgayna case sw bam puni. Rongmei jati hei kham pwkhou kakandih mak puni. Kajati si ma nuh e. Mi continue sw kei the. Hei zaeng khou ruina zianmei Rongmei na guay, unethical swmei, integrity makmei, principle makmei tuang syandui ram taanv za tei, kakandih zuanc, katuang ram zuanc, swluai swtiat kapumc zuancmei nganv swna bammei thiak riak guay thiak kai laki, latchang latsi, tangching tangsi, tangchang tangsi ta lana, kajati kasiamh khang, kakandih kasiamh khang twmei hei lung gutna meic guayna, lunglaimei le kazauna karam gut ra khou twmei hei meic guayna khou kariaklouna luaimei sw kan de thuanc ku the.